No jeyaa e dewe ɗe kanko Allah subhanahu wa ta'ala o sar'ini e rewir mo, waɗugol ko wi'etee ko layya gila ɲande 10 donkin haa ɲande 13. Ngal dewal ɗoo, o tan ɗoo ngal waɗetee e nder hitaande nden fuu. Hiɗa waawi waɗde sadaka ɲande faalaɗaa o, kono ko wi'etee ko layya ko o tan ɗoo, gila ɲande 10 donkin ka iidi on juulaa ɗon, haa mutal naange ɲande 13 donkin on. Haray oo ɗoo layya ko sunna. Si wi'aama ko sunna, maanaa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe waɗi, maa ɓe yamiri, maa waɗaama yeeso maɓɓe ɓe acci, ɗum wi'etee sunna. Jooni non, oo ɗoo ko sunna mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yamiri, ɓe waɗi kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama duuɓi 10 hiɓe layya de jokkindira, ɓe accaali hay hitaande wootere, wondude e ɓitteendeeji ɗi ɓe wuuridi e muɗum ɗin fof. Kono duuɓi 10 Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no waɗde layya. Idan, haray karamokooɓe no mari yewtereeji ɗuuɗuɗi e muɗum. Ko waajib kaa, ko sunna kaa, ko honɗum? Kala no wi'ira, ko haani kon julɗo on, si mo mari feere, wata o ronku waɗde. So accirii waɗugol ngol sabu anngal feere, huunde fawaaki mo. Si mo mari feere, o waɗaali, kono non o fenna, o wuddanii tun hoore makko moƴƴere, o maraa bakkaatu. Ko woni o heɓaali moƴƴere nden. Ko ɗum ɗoo senndindiri si wi'aama ko sunna, e si tinna ko farilla. Si wonii farilla, ko yo a waɗu. So a waɗaali, a foccete. Ɗum wiyetee farilla. Si wonii sunna, ko yo a waɗu. So a waɗii, a heɓa baraaji. Kono non, si a waɗaali, a fennaali, a piyataake, a yennataake. Kono non, a heɓataa moƴƴere wonde e muɗum nden. Idan, ko ɗum ɗoo wiyetee sunna. Oo ɗoo wiyetee kon layya, ko sunna tentuɗo. Ko ɗum ɗoo ɓuri jiccude e konnguɗi karamokooɓe. Haananaa neɗɗo julɗo marɗo feere salagol waɗugol ɗum fii tun wuddugol, fii tun yiɗugol margol haa on tuma. Sabu eɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fewtiniino lanndal e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Ɓe maaki, ko hombo e mooɗon tawi jawdi ronooɓe mo ɓen no ɓurani mo jawdi makko ndin? Sahaabaaɓe wi'i, Nelaaɗo, gooto e amen alaa si wanaa jawdi makko ndin no ɓurani mo jawdi ronooɓe makko ɓen. Nelaaɗo maaki, awa, jawdi neɗɗo ko ko o ɲaami kon e ko o okki kon. Jawdi ronooɓe mo ɓen ko ko o ɓondi o mari ɗon kon, o wi'i haami. On haami mo faalaɗaa, a anndaa so o tawete. A anndaa kadi so o taway kon ko wonɗaa e marde ɗon. No waawi bona hara a nafitoraali. No waawi maaya acca, no waawi piiji buy no ɓaawoto. Idan kono non si a ƴetti a okki Alla, ɗum ɗoo kan haray daɗi bonde, sinaa a bonnir ɗum hunduko maa kon. Idan haray oo ɗoo sunna ko waajib, ko tentuɗum e hoore julɗo hattanɗo. Ɗum ɗoo no jeyaa e ko Alla subhanahu wa ta'ala yamiri en, yo en rewir mo, yo en waɗu fii yo en ɓatto mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗoo no sar'inana yimɓe kala suudu. Ko ɓuri fanɗude e mum kon ko dammu gootu. Yani dammol gootol no waawi yonde yimɓe suudu ka anniye, naa ka jeygol. An jon galle on, si a heɓii dammol, hiɗa waawi naatde ɓeynguure nden fow ka anniye. Miɗo hirsude kol ɗoo fii an min e ɓeynguure nden fow. Fii min e neene an e baaben an e ɓikkoy an kon e ɓeyngu an on fow. Mi annii ko on fow ɗon mari baraaji nder ton, no sella. Ɓe fow ɓe heɓa baraaji ɗin. Kono ka jeygol a waawataa wiide miɗo yaade mi soodana min fow maa kafen en fow soode dammol kon. Idan ka jeygol ɓe waawataa kafude jeygol ngol, kono ka baraaji, ka anniyagol fii baraaji ɓe fow ɓe kafude. Dammol gootol no waawi yonde ɓeynguure nden fow. Si ɓe waɗii mo kala golko, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray saa'i ɗum ɗoo on, kono wi'ɗen naane ni, ko dewal marngal waqtu. Dewe ɗen fow no mari waqtu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓiɗɗo Aadama waɗaali gollal welayngal Alla ɲande iidi donkin, gollal welayngal Alla ɓuri hibbugol ƴiiƴam. Kala ko wattee ko ɲande julde donkin ko ɓurani Alla, ko hirsugol layya. Haray ɓe wi'i, "Afdaluha asmanuha." Ko ɓuri moƴƴude e mum kon, ko ko ɓuri fayde kon. Oo ɗoo, ko ɗum ɗoo woni konngol ngol fow kafi ngol. Jooni si wonii hino nagge, e hino baali, hino mbeewa. Ɗii ɗoo tati, ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ɗoo e wi'ee afdaluha asmanuha. Ɗen anndi mo hirsi nagge nge kilo 100, E mo hirsi e dammol kol kilo 20. Ɓee ɗoo fow si ñammini, ɓe fotataa heɓude baraaji ka. Telen ma ka nafugol jamaa on. Kono non telen ka ñentingol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗownora sariya on, hara ɓeydaali, uytaali, waɗugol ko Nelaaɗo waɗi kon ko ɗum ɓuri moƴƴude. No mettinande. Waɗugol ko Nelaaɗo waɗi kon, Nelaaɗo ronkaano ngelooba, ɓe ronkaano nagge. Ko dammil ɓe waɗi. Idan, ɓay non ɓe wi'aali ɗum to wattaake, goɗɗo watta wi'ude wattaake. Ko o waawi haala o. Kono non mo wi'i ko ɓe waɗi kon ko ɗum ɓuri moƴƴude, ɓay ko ɗum ɓe suɓi, haray mo mari goonga. Ko Nelaaɗo suɓi kon, ko ɗum ɓuri haanude. Ɓay ɓe woodaaka hannde kadi sakko lanndoɗen ɓe. Si ɓe woodanno, ɓe waawno ɓe lanndaade. Kono ɓe woodaaka. Jooni ko e ñenti. E hiɓe addi ɗoo konnguɗi ɗi wowɗen nande ko neeɓi. Buy no iññini wowlugol ɗi, kono si ɗi wowlaaka ma ɗi wowle. Ɓay si a wowlaali goɗɗo ko wowlay. Ɗum le ko peesindirgol hakkunde kalali baali ɗin e ɓujji ɗin e neeneeji ɗin. Anndi en ɓooyi nande ngaari baali ndi ɓujaaka ndin no ɓuri ɓujiri ndin. Ɓujiri ndin no ɓuri neeneeji ndin ka. Mbeewa mba ɓujaaka mban no ɓuri mbeewa ɓujaamba mban. Mbeewa ɓujaamba mban no ɓuri neeneewa mban. Baali ɗin no ɓuri be'i ɗin, be'i ɗin no ɓuri na'i ɗin. Ɗum ɓe addi ɗoo. Kono ka defte maalikiyankooɓe buy ɗe jaaɓondirten ka meɗen ɗoo, wonande janngooɓe defte maalikiya en anndi ko ɗum woni nder ton. Ko feere, wonaa nasu. Araali e konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ka ɓe maaki ɗum ɗoo, wondema ko baali ɗin ɓuri moƴƴude. Kono non ko ɗum ɓe waɗi. Araali ka ɓe maaki kadi ko kalali baali ɗin ɓuri neeneeji ɗin, kono ko kalali ɗin ɓe waɗi. Jooni si en ndaari ɓay Nelaaɗo woodaaka, en lanndataako ɓe hannde kadi, ye en ñentin e wi'e ko ɓe wannoo kon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono si en yaññii haqqille, en ndaari ɓay ko fii nafoore wonaa, en wi'ay ko ko ɓuri ɗuuɗude teewu kon ko ɓuri jogaade nafoore. Idan ɗoo ɓe wi'i ngaari baali ndi ɓujaaka ndin no ɓuri ɓujaandi ndin. Ɓujaandi ndin no ɓuri neenewi ngin. Neenewi ngin ɓuri ngaari mbeewa ndin. Ngaari mbeewa ndin ɓuri ɓujaandi ndin kadi ka be'i. Mbeewa ɓujaamba mban kadi no ɓuri neenewi ngin. Idan be'i ɗin no ɓuri na'i ɗin. Si a yahi ɗum, ko feere karamokooɓe adduɗaa. Wonaa kadi yimɓe ɓe hulta Alla wol ɗum goy. Wonaa kadi yimɓe ɓe yiɗaa Alla Nulaaɗo wol ɗum goy. Ko yimɓe faalaaɓe goonga kadi. Hay si ɓe hawritii ko ɗum, si ɓe faljii ko ɗum, kono ko faalaaɓe goonga. Ko honno ɓe yonnori, yiitere honde ɓe ndaari nde haa ɓe woli ɗum ɗoo? Ko Alla anndi. Idan, haray ko e watta yila, annden ko ɗaɓɓaa kon ka layya tigi, ko anndugol duuɓi ɗin, e anndugol ayibeeji ɗin, e anndugol ko honno warretee, e anndugol ko honde wattee. Ko ɗiɗo woni tigi tigi on ka layya. عباد الله، يجب أن تكون الأضحية سليمة خالية من العيوب التي تمنع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أربع لا تجوز في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين ضلعها، والعجفاء أي الهزيلة التي لا تنقي ليس فيها مخ، ويتصدق منها ويؤكل ويدخر، والذبح في المصلى أفضل، ولا يؤخذ من له أضحية من شعره، ولا يأخذ من له أضحية من شعره وظفره وبعد دخول عشر ذي الحجة حتى يضحي. Jeyaaɓe Alla, annden haray ka layya no waɗɗii wattangol yila e ɗii piiji ɗoo moƴƴa. Kala layyotooɗo yo wattan yila e ɗin ɗoo taw. Go'o tawo ko layyetee kon ko bahimatul an'am. Ko baali ɗin e be'i ɗin e na'i ɗin e gelooɗi ɗin. Layyataake hay huunde e piiji yaltinteeɗi ƴiiƴan e mun ɗin sinaa ɗiɗo. Kala kullun gookun ƴettuɗaa ko wonaa ɗii ɗoo waɗɗaa layya gasataa. Hay si tew no ɗuuɗi e muuɗum. Idan ko ɗii ɗoo. Ɗimmun ɗun ko duuɓi ɗin. Duuɓi ɗin, ɓe wi'i ka baali, baali gila nde ma lebbi 6 nattiri dow no waawi yonde. Gila nde ma lebbi 6 naɓi dow. Kono ɗun ko baali ɓeya to, koye baalo meɗen gaa, kun lebbi 6 hara accaali muynude. Amma ɓeya to baali maɓɓe ɗin no janɗa tinna, eɗen anndi baali ɗin na gooti. No woodi baali ngi heɓi lebbi 6, a ŋalɗay si ko ɗun ngi lebbi 6 ni. Idan kono non ka yonugol, si ngi heɓi lebbi 6, gila ɗon naɓi dow ton no waawi yonde baali. Ka be'i, ko gila ndema hitaande, naɓi dow. Mbeewa mba timminaali hitaande, yonataa layya. Si mba timmini hitaande, hay si mba fanɗi, no waawi yonde. Ka na'i, ko gila duuɓi 2 naɓi dow. Nagge nge timminaali duuɓi 2 gasataa layya. Si nge heɓi duuɓi 2 naɓi dow ton hannde kadi, no waawi yonde. Ka gelooɗi, laa yahummuna. Gila duuɓi 5 ɓe wi'i gelooɗi ɗin. Idan ɗo ka duuɓi. Amma ka ayyibeeji, wattani la ɗi Nelaaɗo maaki ɗo sallallahu alayhi wa sallam. O hadisi ɗo ko qaa'ida mawɗo fii anndugol ayyibeeji ɗin ka layya. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, piiji nayi ɗi waawataa yonde ka layya. Piiji nayi. Ɓe maaki goo on, ko ɗokkol, kol tawata ɗokkere yaagal makkol on no ɓangi. Wonande ɓe nanta Pular moƴƴa ɓen, ko wiyetee ɗokko, ko mo gite ɗiɗi kaa ko mootere. Yitere wootere woni e yi'ude. Ngoo senngo ɗoo yi'e, ngoo ɗoo yi'ataa, ko wiyetee awra. So tawii ɗokkere nden ɓangii moƴƴa, tawa kol waawataa yi'ude ko hikkori heede ɗoo ko moƴƴa. Ko ngoo kote ɗoo tun ko woni e ñaamirde, ɓe wi'i kol ɗoo waawataa yonde. Ɗoo, ɓe wi'i ɗokkereyaagal ngal, ko si tawii kol alaa e felsude few fayde. Wano non kadi, si kol wumii few, ɗoo haala no ɗiɗi no ton. Woɓɓe wi'i si kol wumii kan ittee sikke. Si tawii ɗokkol yonataa, bunkol ittee sikke. Woɓɓe wi'i bunkol yewtaaka fii mun. Nelaaɗo ko ɗokkol wi'i, ɓe wowlaali fii bunkol. Idan no woodi wi'uɓe si kol wumu few no waawi yonde. Si tawii hikol addaneede ñaama ka kol humaa ɗon, haa kol haara, ɓay kol yaata hoore makko ko faggoyo. Ayibe on ɗaa ko waɗanoo ko fii kol waawataa faggaade haa kol haara, ɓay ko yi'ataa moƴƴa. Ko woniri ngoo senngo ɗoo kon ko alaa yiide, ko ngoo senngo ɗoo kol woni yiilude. Kono ko ɓuri moƴƴude ɗoo, si tawii ɗokkol ittaama, haray bunɗo alaa ko woni fii mun ɗoo. Idan, si a yahii soodugol layya, ko honno anndirtaa ko ɗokkol? Si a liɓii ñaametee yeeso makko, tawi ko ɗoo walla ƴettirde ngoo senngo ɗoo, ko ɗoo ngol ƴettirde, anndira ko alaa yiide ngoo senngo ɗoo ka. Idan, ɗokkol waawataa yonde, hara ɗokkere nden no ɓangi. Ɗimmun ɗun, ɓe maaki ko nawnukol, hara nawnaare nden no feeñi. Ɓe nani nawnukol de, nawnukol, ɓe waɗi précision, hara nawnaare nden no feeñi. So ɓe wiino tun nawnukol, hara no ma yanga laboratoire ka. Hara no kala soodoowo layya, ko ma o ƴetta ƴiiƴan ɗan, o ndaara, o annda si nawnaare alaa ƴiiƴan ɗan few. Kono wonaa ɗun. Hay si no nawni, si nawnaare nden yaltitanaa ella. Ko almarid albayyinu maraduha. Yo taw nawnaare nden, a yi'ay kol ɗon annda he, kol ɗon nawni. Kol ɗon wattaake. Kono hikol wonde e nawnaare ko ñaamude haa haara, ko yara haa kol haara, ko yahude, huunde yalta e makkol. Nden nawnaare ɗon hatta ko yona. On ɗon woni ayibe ɗimmo on. Ayibe tammo on ko al arja'ul bayyinu dil'uha, laƴay kol haa tawa laƴere makkol on no anndaade. A yi'ay kol tawa ko laƴay kol. Ɗoo kadi ɓe wi'i, laƴere nden ko si tawii kol waawataa yaadude e wuro ngon. Sa ornidii kol e ɗiya, ɗi accay kol. Kono si tawii kol waawi yaade e ɗiya, hara wonaa albayyin ka. Si tawii ɗi fow ɗi faltidaama ɗi yaade ko heltataa ko ɓaawo sabu laƴugol ngol, ɓe ɗun hara wonaa albayyin. Amma si tawii kol wontay ɓaawo sabu laƴugol ngol, hara woni bayyin. Kono waawataa yonde. Nayaɓo on, ɓe ko al ajfa, al hadila, allati la tunqi, ay laysa fiha mukh. Ko horiikol sabu nayewu ma nawnaare haa tawa mbuso alaa e muɗum. Ɗoo anndataa ko ka daral, anndataa ko ka dingira. A waawataa arde ka dingira ma annda ngee ɗoo mara mbuso. A waawataa yaade ka daral tawa damol no hummi, ana kon ɗoo mara mbuso. Ɗun Cheikh Usaymin rahimahullah o wi'i, ko si a hirsi, a hutti, a soppi, a yi'i ka nder ƴi'e ton ko luuro wi'i tun huunde alaa nder ton, ko yo a wattu gokkol place makkol. Ɗon haɗa anndi mbuso alaa ton. Kono ɗoo e kol hiiteede ko soppe, a waawataa anndi mbuso alaa nder ton. Ka kol darii ɗoo waawataa wonde. Idan ko ɗi ayibeeji ɗoo nayi Nelaaɗo sappi. Ayibeeji ɗiya heddiiɗi ɗi wonaa ɗun ɗoo, konnguɗi no e muɗum. Wano helkol alaadu, seekikol nowru, ma taƴugol nowru, ma taƴugol bukkol. Kono wano Cheikh Usaymin rahimahullahu ɓe maaki, ɗi ayibeeji ɗoo hay si ndi añaa, kono ɗi yonay, parce que Nelaaɗo wowlaali fii majji. Si a heɓii ɓurkol timmude, ko ɗun ɓuri moƴƴude. Kono si tawii ayibe on fow ko ɗun ɗoo, ko ɓay alakun kun no heli, ma ɓay bukkol ngol no taƴi, ma nowru ndun no seeki, ayibe on fow ko ɗun ɗoo, hatta waɗa. Si goɗɗun ngol heɓaaki ko wonaa ɗun ɗoo. Idan haray ko ɗii ɗoo woni ayibeeji ɗi tawata ɗaɓɓoowo layya no haani ndaarude, tawa so yi'i e majji, o selay few. No nawni haa nawnaare no waali e kene. no laƴude haa laƴere nden no waali e kene, no yi'irde senngo wooto. Aa'a, mbuso alaa e nder muɗum, ko ɗiɗo ayibeeji nayi Nelaaɗo janti. Ɗoo ko hasru ɓe waɗi, ko arba'u ɓe wi'i. Na fii ɓe anndaa ellaaji goo alaa ko wonaa ɗiɗo ka. Ko addi yo ɓe précise ɗiɗo nayi, ko ɓay ɗiɗo wonta, wonirata. Idan raɓɓinɗino ɗen ka Nelaaɗo hatti ɗon sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɓe wi'i oo ɗoo layya, ko honɗum o waɗetee? Yo joom mum okkitir e muɗum, yo o ñaamu, si mo faalaa kadi marde ka firgo, yo maru na ella. Waawi ñaamude e muɗum, ina waawi marde e muɗum, ina waawi okkitirde e muɗum. Bi maana on hara waɗi pecce tati, hay si ɗe fotataa. A okkitiri, hay si ko kilo okkuɗaa, hara a okkitiri. Kono ko ɓuri ma moƴƴande ko yo okku buy, parce que ko okkuɗaa kon heddoto. Ko ñaamuɗaa kon janngo hara on serti. Ko marɗaa ka firgo kon kadi ko balɗe hara on serti. Amma ko ƴettuɗaa okkuɗaa kon ɗum ɗo luttay. Kono non baraaji ko hirsuɗaa kon kan heɓa hay si a ñaami. Haray ɓe watti ɗoo wondema mono faala layyaade, kono ngol konngol ɗoo hande ko laawingol. Mono mari anniye o waɗay layya, woto o ittu sukundu makko ndun, woto o ittu peɗaali makko ɗin, e haa o itta layya makko on. No woodi kadi jooni wonɓe feƴƴintinde ɗoo haa hay ta sonnaaɓe mooro kadi. Ɗum wonɓe wolde watta ila moƴƴa. Sancugol mooro ittataa sukundu. Si itti sukundu, na ɗum onti anniye, kaa ko ɗum anniye. Si goɗɗo yahi sanci moori ka, ko ɓorgol sukundu makko ndun o yahi, kaa ko moƴƴingol ndu o yahi. Sonnaaɓe buy no wolde ɗum e saare nde. Woɓɓe inni kadi na yo on tigi sancu mooro. Awa sonnaaɓe ɓen kana hikka. Wattene yila ɓe tigi ɗin haray en feƴƴintinaali. Idan ko Nelaaɗo maaki ko fii fembagol laɓordi ma leynooki ma hoore ma ittugol peɗa wonande on faalaaɗo ittude layya. Wano ngol konngol ɗoo no woodi, wano Hanaabilayankooɓe ɓen, ɗum ko yoga e meɗen. Ɓen ɗon kan no wi'i no harmi ittugol ngol. No ton karamokooɓe wi'ɓe o woye aña tun. No woodi hay sakkitorɗo cernoojo goɗɗo goo yaltiɗo, o darti o hadis moƴƴa, o addi hadis goɗɗo goo wonɗo muttafaqun alayhi kadi. O wi'i hadis Ummu Salama oo ɗoo, e hadiisi mo Aisha yewti fii muɗum on ka ittugol peɗa ɗoo, ko hadiisi Aisha ɓuri jogaade doole. O wi'i Nelaaɗo ko yewti fii mum fii ɗum ɗoo, ko yimɓe Madina wonnooɓe harminande hajju ɓen. Wanaa fow. Almuhim, on ti ƴette ka hakke mum kin daŋi ɗon. Ko ƴettiɗen woo, ko ƴettiɗen. En ƴettataa ko haa fow faama huunde wootere. Hadiiseeji ɗin ko gooti, kono ko faametee e majji kon serte. Sa inni ko maa tun yimɓe ɓen fow faama no faamirɗaa non, a bonnay ngurndan ɗan woni. Jaɓu, mi faamii ɗum ɗoo, mo faamii ko wonaa ɗum ɗoo kadi, anndu ko hadiise mo ƴettuɗaa on o ƴetti, ko haqqille ɗen yaari ɗon. Si a waawii mo wurtande, wurtan mo, si a waawataa wurtande mo, accu mo wona ko woni ɗon kene. قل ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. عباد الله، عند ذبح الأضحية يشترط فيه قطع جميع الحلقوم والمريء والودجين، ولا يجزئ أقل من ذلك، وإن رفع يده بعد قطع بعض ذلك ثم أعاد يده فأجهز فلا تؤكل، وإن تمادى حتى قطع الرأس أساء ولتؤكل، وتوجه الذبيحة عند الذبح إلى القبلة، وليقل الذبيح بسم الله الله أكبر. ومن نسي التسمية في ذبح أضحيته أو غيرها فإنها تؤكل، وإن تعمد ترك التسمية لم تؤكل، ومن ذبح من القفا لم تؤكل. ووسعوا على أهليكم وأولادكم في هذا اليوم المبارك يوم العيد، ولا تعصوا فيه ربكم، واذكروا الله فيه كثيرا، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en toro mo e juulde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e ɓeynguure maɓɓe nden, e sahaabaaɓe maɓɓe, o hisna ɓe. Jiyaaɓe Allah, annden haray ɓe jantanii en ɗoo ka hirsugol layya. E haray ka hirsugol, ɗen anndi ka daande ɗoo, haray ɗaaɗi nayi no ɗoo. Mbiyata kon alwadjayni wal hulqum wal mari. Ñaamirgol ngol e yarirgol ngol e foofirɗi ɗin. Haray ko ɓuri himmude kon ɓe wi'i ko yo on ti taƴu ɗi fuu. Si tawii tattiiji ɗin taƴaama heddike gooto, ɓe ni ella alaa no waawi yonde. Kono wonaa yo on ti ronku taƴude ɗaɗi ɗin. Kadi hirsugol ngol no haani hirsooɓe ɓen annda ko honto hirsetee. Wonaa ley ga hirsetee, ka dow ga, naa yo on ti hirsu ley. Ko ɗum waɗi hirsooɓe ɓen no haani wakkilaade. Hirsugol ko dewal. Si Alla wallii ma a heɓii layya ko hirsataa kon, wata a townintinano hirsugol ngol kadi. Ko dewal. Waɗu na ella non. Si na hara taw a maranaa ɗum doole, wi'ugol min mi suusata, a nata suusa, ko dewal. Waɗu. No ɓuri ƴettugol yimɓe njofooɓe ɓe anndaa hay huunde, ɗaɓɓa layya ɓurɗo moƴƴude, ndaara neɗɗo njofoojo mo anndaa huunde, ina hirsane. Ko ayibe non. Waɗu mubasha, ma ɗum ndaara neɗɗo gaynoowo annduɗo fii muɗum, hara ko annduɗo ngernete. Ka hirsugol ɗo kadi wattane yila, ɗen anndi ɗen heewi sokugol si hirsa. Ɗum ko ɗeɗɗugol. Ɗeɗɗugol si hirsangol ko wattante ɗum yila. Ɗeɗɗugol ngol no mari noone, wonaa ɗeɗɗugol hara ƴiiƴan ɗan yaltata. Haa ƴiiƴan yalto janɗan si hirsama ɗan heddo ka nder ɓanndu ton. Na ɗum haana few. Ko ya ñoƴƴuɗaa ɗi ɗin, ko ya mowluɗi hara ƴiiƴan ɗan sankaaki dow ɗi ɗan jippora ka leydi. Kono na ɗeɗɗugol haa tawa ƴiiƴan ɗan yaltata few. Buy non ndaare ɓay doole no woodi ɗeɗɗa haa tawa ƴiiƴan ɗan yaltata. No hulɓini haa tawa wonu munkhaniqa. Parce que ɗen anndi munkhaniqa no harmi. Ko ɗeɗɗa maayi no harmi ñaamugol. Jooni si tawi ko ɗeɗɗere nde wari, na hirsere nde. Ko wattangol yila, tan ndaar tun ɓay on tun jogii doole, adda ɓoggol haɓɓa daande nden haa tawa wonte munkhaniq. Idan, golliren piiji ɗin bindi. Hara en golliraali tun no golliraa o. Haray ka hirsugol ko ɗum ɗo haani, no haani hirsoowo on, yo o fewtin ko o hirsata kon qibla. Wallinirgol ka nano, hirsina ñaamo ngon, ko ɗum ɗo ɓuri haanude. On Cheikh Usaymin ɓe maaki, si tawii on ti waawataa hirsinde sina nano ngon, o walliniri ka ñaamo, o hirsini nano makko ngon, illa yajuz. No woodi ɓe waawataa gollirde ngoo ɗoo few. Jooni non, si a waawataa gollirde ngoo ɗoo, tawa ko ngoo ɗoo feewan ma, a walliniri nano ngon, ɓe wi'i no waawi yonde few, na ella. Ndaaren Muzakkaratul Fiqhiyya, Cheikh Usaymin on, hiɓe yewti fii on leña ɗoo yewtere nafande julɗo moƴƴa non. Idan, haray ka hirsugol ɗoo kadi wattane yila ko hirsirtee kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, si goɗɗo mon no hirsude, yo o fowtin ko o hirsata kon. Fowtingol ko hirsatee kon ko honɗum? Ko welnugol laɓi kin. Welnugol laɓi kin, ɗum ɗoo no jeyaa e ko ɗaɓɓaa ka hirsugol. Hara na ya lettu, wonaa ya kursu, ko ya hirsu tinna maaya. Huttugol hara ɓuttaali, na ko haani. Parce que ko ta'zib, fannin ɓuttaali hara no so'ude muuseendi. Accu haa ɓutta si hutta. Huttooɓe buy kadi ko ɗum ɗon golle muɗum ɗen. Ɗoo yo gayne hirseede, ɓe fuɗɗike huttude. Accu haa ɓutta si hutta. Idan, haray no jeyaa e ko yewtaa e mun kon, wondema buuseejo mo adduɗaa on yo soppane teewu ngun, wonaa ya a ƴettu teewu waɗaa njoddi makko ndin. Ko yo on haldu ko jelu yoɓataa mo, o gollane ma. Sa okkorii mo non, maadaama ko julɗo, maadaama ko tawaaɗo, maadaama ko miskiino, non na njoddi non, no serti. Ɗan ukkindir piiji ɗin. Okkorgol tawaaɗo ma okkor goɗɗo fii ko miskiino, e yoɓugol mo ko gootum. Halde ko jelu yoɓataa mo buuseri makko on, sa okkorii mo hara ella alaa. Alaa ko ɓuri kaanude goɗɗo ara, o hirsa nagge, o hutta haa o gayna, ƴetta 100 000 ma 200 000, jonna mo, inna mo memata ɗum huyre teewu. Hara ko miskiino kadi, est-ce que ɗum hara ko julɗiyaagal non? A golliraali sunna. A wii ko sunna wona golli, wona sunna gollirɗaa. Okkor mo kanko miskiino, ko na ko daggi. A okku mo, a yoɓaa mo. Idan, haray ɗum ɗoo no wattani le hirsugol ngol, hirsoowo on ɓe wii yo wi'u bismillah, Allahu akbar. Rahmani rahimi jantataake ɗoo. So yurmeende alaa ɗon. Si ɗa hirsude na wi bismillahi rahmani rahim, ka wi bismillahi Allahu akbar. Idan, yo on ti wi'u ɗum, si tawii woni hirsoowo on hawji haa yejjiti wi'ugol bismillah, maadaama ko julɗo, ɓe wi ñaamete. Si tawii o tewi pas, o acci wi'ugol bismillah ngol, ɓe wi ñaamataake. Ka hirsugol, si on tigi hirsi haa ronki, ɓantike, fuɗɗitike, ɓe wi ɗoo ñaamataake. Si tawii on tigi hirsiri ka hoƴƴudu, ɓe wi haray o bonni, kono non no ñaamee. Ko ɗum haray woni ko ɓe yewti en ɗoo. Ɓe watta yila ñande julde nden, annden si wi'aama julde, ko jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala e dow neemaaji makko ɗi. Wonaa ñalaande yargol beere, maa fiimugol sigaret, maa ñaamugol doroogu, maa yahugol amoya, maa yahugol waɗa zina, ɗii ɗoo fow naa golle julde. Kala ko waɗɗaa e ɗum ɗoo, haray ko an anndi ko honɗum golluɗaa, ko naa golle julde non. Idan, julde wonaa ñande nde Allah yeddetee. Haray wattane yila kala ko tawata kon ko geddi, woɗɗitoɗen ɗum, woɗɗintinen ɗum kadi ɓeynguureeji meɗen ɗi. Wonaa ñallal gamol, ko wi'aa ko julde. En anndi julde gamol naa gootum ka. Idan wata won ñande Allah jarnetee, o jarniree rewgol mo, hara nden ñande enen e ɓiɓɓe men, ɓimma ɓeynguureeji men, accira ɓe yedda Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا. اللهم اغفر لأسلافنا وأفراتنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، واغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى وبكلماتك التامة ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا بقضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بدل عسرنا يسرا، اللهم بدل عسرنا يسرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا، ولا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، أنت أهل المغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم خذ بنواصيهم إلى البر والتقوى، اللهم وفقهم إلى ما فيه صلاح ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدهم لأحسن الأخلاق، لا يهديهم لأحسنها إلا أنت، واصرف عنهم سيئها، ولا يصرف عنهم سيئها إلا أنت، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلطهم علينا بذنوبنا، اللهم لا تسلطهم علينا بذنوبنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم كف عنا شرهم، اللهم كف عنا شرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.